Inshuti ya bose, yo ni inshuti yawe. Mutama duhuriye ngahanye mu kigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose. Mbega mushobora, duhereye ku mwidondoro wanyu, mwitwa bande, muje kwakora iki? Simoni Kana. Ikinzanye, bashinga nabi, nukuri narashiye ngaha usanga nukuri hari abavyeyi baramfasha, nukuri arampa ati genda ugeze urabe nyene bizogenda. None byarateye imbere, nateye imbere bitakunda, aha n'abandi baraheza baratera imbere na bene. None ubu ni mitende, baratoye mitende, nanje naratoye mitende. Muvuze yuko mwaciye ngahanye igihe mwari mugwaye. Mbega ico gihe hari ryari, mwari mugwaye iki? Nari ndwaye indwara imvunagura, ikandya mu nda. Ndaheze nyangwara ndawunyoye ikirahumura, nja mbona kuba ndabaho. Ibyo ngereje ngaho. Ariko mwibutse, turiko turaraba turabona yuko murakuze. Mbega iyo ngwara yari yabafashe kuva ryari, mwari muyimaranye igihe kingana gute? Kirekire. Nk'imyaka ingana? Nk'imyaka itari na mike. Nari nkiri umusore mbe. Icyo gihe mfite imyaka 35. Ubona ufise ngahe? 73. Tuvuge rero ko iyo myaka iyo ngwara wari imaranye nk'imyaka 43. Nka 43, egome twari tumaranye igihe kirekire n'ukuri. Nari maze imyaka 43 ndayifwa iyo ndwara. Bampomba mu mutima, bakampomba mu bitugu, bakampomba umubiri wose. Byajya umubiri wose kubera ngo byari byandutse ku nzoga nyinshi nanywa n'itabi. Igihe ubona batumura niryo ryari ryampinduye, umutima wose uragenda. Baca bambuza inzoga. Inzoga sindanywa n'ubu, rwagwa ntagunywa, n'akayeyi sinywa. Mbwo ndahaye ndanywa agasururu buhoro buhoro, mbona ye birahumuye. Iyo ndwara yari iyo bamvura, kandi nayibanje kuyigwarira mu mahanga, muri Tanzania. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka mu Ruyigi. Mugisanga hirya ya komine Ruyigi, inyuma ya Croix Rouge, hepfo ya Ecofosa Kado mu Cankuzo. Mugisanga ku isoko ya kera, imbere y'ikibuga c'umupira w'amaguru. Imuyinga mugisanga munsi ya komine, imbere y'ikambi y'igipolisi. Mu Kirundo ni kw'ibarabara rija kuri komine Busoni, imbere ya sentare nkuru y'igihugu ya Kirundo. Ingozi ni muri karitsiye mwita mu Giswahili, kujya mbere imbere y'umusigiti bita Answara. Mu Kayanza ni haruguru ya BCB, kw'ibarabara riduga ku Kirema. Ni Muramvya mu gisanga imbere ya sentare y'intango. Ibubanza ni ku isoko ku Musenyi, haruguru y'ibanki Bankobu. Mu Cibitoke mu gisanga kw'ibarabara ry'indwi uja mu Rugombo, imbere yo ku Miceri, impande ya Hotele La Pension. Ibujumbura mu gisanga mu Carama, kw'ibarabara rya kane ku nimero 10, ku ruhande rwo hepfo, imbere yo kwibombo. Imakamba mu gisanga muri komine Nyanzarake, imbere y'ibanki BCB. Mu Rumonge mu gisanga ku isoko kwa Bucumi, imbere ya parikingi y'imiduga ija Ibururi. Akurakuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya bose, yo ni inshuti yawe. Hanyuma rero we watubariye yuko wari warituye ibitaro canke amavuriro atandukanye. Mbega abo witura bakubarira ko iyo ngwara yitwa gute? Iyo ndwara yitwa soma, ariyo yambuza ko mpema, ikaza kuniga mu gikiriza. Muganga yacamenye umuti wayo, atereka njabuke nze kwirondera imiti hakurya. Yaciye aza kuyikuraho. Nahora nkora ahantu hitwa Kibondo muri Tanzania, niho nakora nkiri umusore, nkimaze imyaka 30 gusa. Ariko rero yagiye kumfata nshaje. We watubariye yuko waje ngahanye mu kigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose. Imbere yuko rero uza ngaha muri kino kigo, wari umeze gute? Igihe nahaza nari merewe nabi gose hose. Nahaza ndagenda ndavura, naza ndipakiza abimoto banjana bangarukana. Ndaheza ndaza umunsi umwe nsanga umuvyeyi niho bari, bati mbega ndi umuntu araremvye nukuri. Umuvyeyi araheza ati oya, ndiwohwera mbona ingo ndaguha agati kabe karagufasha, gaca karangira akamaro, ndigira amahoro. Ako gati rero baguhaye wagafashe ikiringo kingana gute? Ikihingo n'ubu sindakamara. Ni akantu kameze nk'ifu, ugashira mu tuntu tw'amazi ugakoroga. Kuva rero utanguye kunywa umuti wo mu nshuti ya bose, wewe turabona ko no gukura uri kurakura. Ubu wumva umerewe gute? Hari akarusho uvuga ati je kabisa byage biraza mu magara? Nego cyane, karagiye karaboneka n'ukuri aho ndawunywereye ubu ngaha mu buvuzi kaciye kiyongera, eme karasumba uko narindi. Ndumva ko hari akantu kiyongeye rwose. Ubu n'ukurima gato gato ndarima, ndadara nkakubita isuka. Egome, ubu n'imitende n'ukuri utwo ngenda turya ubu. Ndeka gusa iyo nzoga n'ibyo biyeri, ikintu nywa n'amata n'icayi, ibyo ndagotomera rwose ntihamererwa neza mbere. Egome. Uno munsi rero twongeye guhurira hano mu kigo cy'ubuvuzi kama inshuti ya bose, aho umuntu, naho umuntu ashobora kwibaza ati mbega ko twongeye guhurira hano, mwari muje kuhakora iki? Aha mu guhura ni jewe mvuye hakurya nyene y'isoko, ya mw'isoko, ndeka nje kushimira wa muvyeyi, ndabe ko nawe nahema bahema nzube ndabahe bwakeye, ndabigane niko n'umuti yambaye mwangiriye akamaro. None murundi nsanze ariho muri, none mwarakoze neza, bigume bibandanya mutera imbere, muteza imbere abandi, igihe amahoro. Hanyuma rero mwatubariye muti si mwe mwenyene, ati n'ababanyi ndetse n'abo mu muryango muhira mu rugo mwarabahaye ku muti. Mbega nabo bari bafise ingorane zihe ico gihe muba hagati ko mu nshuti ya bose? Ubu bamerewe gute? Ubu bamerewe neza, kuko baza baragwaragurika inyonko, basubira bagwara. Ndenda aka kantu ndagahowe n'umumarayika, namwe muza murashira mu kayi mu gakombe, muburuge munywe, baca barabonera kuburuga no kubaza bashira mu gakombe. None ubu n'imitende n'abene, kuko bari bamerewe nabi ico gihe, baza baragwaragurika. None ubu naho bakanywereye n'abene baciye baza barahumbira humura buhoro buhoro, baraho muhira baramerewe neza n'ukuri, kubera ako gati mwampaye. Bakwinga mu nshuti? Yego cyane, yego cyane n'ukuri, yagize akamaro n'ukuri icyo ukora mwagahoraho n'ukuri. Ewe. Mutama, ndiko ndakuraba rero ndabona imyaka urayijanye, no kuvuga yuko uri umuhumure canke uraburiye mu yandi majambo. Mbega wewe ibijanye n'ubuvuzi kama nk'abo bukorwa mu nshuti ya bose ubuzi kwiki? Ubuvuzi kama ndabuzi ko bufasha urukundo rw'abantu, rukitaho abantu kugira ngo ubuzima bwabo bugaruke neza, yego butera imbere. Ibyo ndabizi n'ukuri ndabitegera. Mwe muravuga muti uburyo nga mu kigo cy'ubuvuzi kama inshuti ya bose bakoresha ti ntaho bihuriye n'ubupfumu. Oya, ntaho bihuriye n'ibipfumu, kirazira. Ubupfumu buriho ntibuhwanye n'amagara y'abantu kuvura, oyaye, barya bari ukwabo. Hanyuma rero tugarutse gatoyi, mbega wewe ugishika hano mu nshuti ya bose bakwakiriye gute? Yo, banyakiriye neza n'amahoro, nabaye nkirenguka hano, babonye n'ukuri ndiko ndata amaboko n'amaguru, ati karibu. Baciye banyakira neza, baciye bangira n'ingoga n'ukuri, uwo mutaci barampa n'ukuri, natashe merewe neza n'ukuri. Bashikanye muhira rero, nca ndabigana bo muhira ngo uwo muntu n'umuvyeyi, ntego n'umuvyeyi n'ukuri mweranda rwose. Nca baranshigishira mu mazi, ndabona ye birateye imbere, ya bindi birahunguruka ku mutima, ndanumva hekuye. Ndi wa muti n'umuti, ndereka abana ba mwama na mwebwe muri umuryango wanje, ngo namwe ndabakorogere. Baciye bakororwa nabi n'agakombe baza baranywa, byaciye bihumura n'ukuri, nta mutoni nzosubira kuza kwivuza kubera umuti w'iwanyu aha kwa ndero ya bose. Bashinga ntaye murakakomera rwose, mugire umugiciro rwose, Imana ibahezagire, igikorwa mukora kize kigume kibandanya no ku mwonga no ku mugezi. Niyo ntahe ndahaye abavyeyi baranshigikiye, ndigira amahoro. Ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka mu Ruyigi, mugisanga hirya ya komine Ruyigi, inyuma ya Croix Rouge, hepfo ya Ecofosa Kado mu Cankuzo, mugisanga ku isoko ya kera imbere y'ikibuga c'umupira w'amaguru. Imuyinga mugisanga munsi ya komine imbere y'ikambi y'igipolisi. Mu Kirundo ni kw'ibarabara rija kuri komine Busoni imbere ya sentare nkuru y'igihugu ya Kirundo. Ingozi ni muri karitsiye mwita mu Giswahili, kujya mbere imbere y'umusigiti bita Answara. Mu Kayanza ni haruguru ya BCB kw'ibarabara riduga ku Kirema. Nk'imuramvya mu gisanga imbere ya sentare y'intango. Ibubanza ni ku isoko ku Musenyi haruguru y'ibanki Bankobu. Mu Cibitoke mu gisanga kw'ibarabara ry'indwi uja mu Rugombo imbere yo ku Ku Miceri, impande ya Hôtel La Pension. I Bujumbura, mu Gisanga, mu Carama, kw'ibarabara rya kane, ku nimero 10, ku ruhande rwo hepfo, imbere yo kw'ibombo. Imakamba, mu Gisanga, muri komine Nyanzarake, imbere y'ibanki BCB. Mu Rumonge, mu Gisanga, kw'isoko kwa Bucumi, imbere ya parikingi y'imiduga ija Ibururi. Akura kuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.